Yá fúnilam de hóde RSO r gundha. Yá ehón tadarot gorí aró saá de bout maincé hotábattá hoiyé. Ibá de uggwá nehayot gorib manúic en hoór. Hétolla buli aró de asé, besara de asé, ki buli hoó, fuain ó asé, toi racon de híine de asé, kula bai no fare, giya gorí no fare, feçor zala de asé, ki gore, ham ó horos ó nai, kessú nai. Tóile de asé, ki buli hoó, mani sur gorí óileyo mani fuain dóre hábai ar de asé fana no gorér. Kiyé héndilla hoito, héndilla hoór. Ar kiyé uggwá hóde tuli aiccé te hoóir cúrur mazé óre hoóir de ki hóde giya hóde RSO r decót táite de asé Mogor gundai goijjé, hóde tabbe gorí goijjé, hóde bidiyo daháiye, bidiyo daháiye, hóde Tom Bazar, hóde Fundu Fara, hondá nai ze Hom Farar, ki ekkán hoto dóilla hotá hoi aiyér, Allahu alam. Ebbe sine buli hoi aró hoi aile hoi aró goi uthé. Bái, endilla hotá. Te sáte beci gorib manúic en hoór. Añára hoto foila hoto kúci óilam, RSO r gundha háng óiye hísabe dóri aró théng hári félai to óilam, át hári félai to óilam. Yáde fúni aró beca beci ferecani lager, beca beci ocánti zahér lager. Iín beggún, beggún noromor bak ókkol uggwá dóri aró, dóro dóri aró uggwá hono din endilla gorí giya gorí no fare. Ibá nehayat norom de uwá, kessú gorí no faribo de, ibá sur de, sur uggwá asé, gundai gorí, gundai gorí, dhakati gorí aró, gundai gorí aró gorí de uggwá asé. Tóile ibá de híba ó no buli hoór, ibá de besara háiloi no fare, giya soli firi no fare, híyan zoriya sur goijjé de besara. Híyan hoór. Wallahil azim, hoór ki Allah beggúnore buzíbolla maada dók, Allah eda asé. Toufik nosib gorouk, Allah hedayet dók. Mosto endilla óile de asé, mosto bura ham goijjé yián. Renna funda gorí aró baijjat de, añára de hóraf manúic buli dhaijje, hórafi goitté goille, raiti 3ta baze sur goitté goille, kissú goitté, sur goitté. Yá baade kiyé hoó de ki mostottú de asé, ki gorér, hoó de beteri sur gorí loi zar goi de yá. Mostottú beteri sur gorí loi zaile yián boro, tor boro beci dhoóñr jinis no. Te yó Allar, mosto Allar. Endilla. Tóile añára farar mazé uggwá accíl endilla. Ki sur goitté de, hono dhoóñr dhoóñr jinis sur goitté de no. Mosjidottu hattó sur goitto, ugan sur goitto, yián goitto, ite golibar somot hoito de. Allah, iín ó Allar mosjid, yián ó Allar mosjid, tuñí more banaiyó Allah, mui sur gorí homot de iín ó tuáñr. Héngori aró bóle, héngori aró sur gorí aró híkka gorí aró háito ite. Iya, yó ite mosjidottu sur goille héngor, héngor. Kiyé hoó de mosjidottu beteri sur gorí loi zar goi. Ar kiyé hoó de no, hoó de gór goille hoó de endilla, endilla héngor. Ó Allahu alam, honnán sóiyi hoitam. Sóiyi ekkán ó de nai. Kiyóttu fúni aiyé beci nehayat gorib manúic. Fuain endilla solai no farer, ham horos nai, kessú nai, racon dite no kula, 15 din no kula, ar 15 din olla uwacca táka fore, ikká gora fore. Uba, ze manúic óiye niki dhahati gorí, gundai gorí aró de asé, RSO r buli hoi aró añára Nobi Hussainor party, añára RSO r party, héngori aró gundai gorí, dhahati gorí aró. Héndilla manúic de uggwá dóri aró honodin héndilla gorí baijjai no failla. Héndilla manúic de uggwá honodin dóri aró dahái no failla, aijja eto bosór, aijja 8, 9 bosór ói zar goi de. Aijja norom zibá asé, ibáre de héngori aró uri mari aró de asé, ibár zindigi, tar zindigi de tar hótom gorí félai de. Tar beçi fuain asé de, inor hon halot óibo, tuáñra 100 sol diba, udár diba, emmut diba. Sóiyi ziyán asé yían honó uggwá insane tuáñra átaiyar loi faijjó de asé né? Rifuzir kemor maincór hotá hoóidde, ín honó eçé baáre asé ziyán hotá hoóidde no. Añára de fúni randi bade nehayot gorib manúic, ibá háito no fai ar, ó háito roito no far. Ikká bout bout zagat híkka fúnilam. Ar kiyó hoódde ki óibo, fundu farangor manúic, ite decór mazé asé bidiyo solaitó de, Mogor tabbe goittó, on goittó, en goittó, híya ek hotá fúni, aró híya ekká fúnilam. Eçé fúni aiyí de sóiyi ziyán asé, yían mazé hoódde ki nehayot gorib manúic, Háibar no háibar fus diyé endilla giyaré, ma bafe hábai lobar no farer. Yiánor zoriya de feçor zoriya sur gorédde. Feçor zoriya bordac gorí no fari aró, feçor zoriya uwá cádira cádira anda bordac gorí no fari, sur gorí di fare, aró diya fore de. Añára giyan mazé híyan fai. Wallahi. La ilaha illallah. Allah ye keéngorí onoráre ribuzir kemor mazé rahámotor nozore saibó. Ó Ruáingga báiyain, eéngorí rahámotor nozore saibó. Gorib faile, leça faile, eéngorí aró dase uri mari aró ceththa gorí felor. Tar de añddi anle aró, honó dhoilla foran anle aró asé de. Taré de tuáñra bútore de hoilla zul gorí felaila. Zeçé 30 bosór umor faito, eçé de 10 bosór óile ainno, taré 20 bosór hótom gorí di felaila. Aijja uggúa de gundai gorédde, dhahaiti gorédde, maa boinaindóre zulum gorédde, endilla manúic de uggúa honódin mari no failla, endilla gorí. Ruáingga keéngorí cántit táibo? Uggúa sur goijjé de manúicoré kisím mara tara goilla. Dhahaiti gorí aró de asé, sur giya gorí aró loi zargói de, maa boinaindór hamful hári loi zargói de, gór goli aró de asé, burai gorédde, zena gorédde, iínoré de dóri aró de honódin mari no failla endilla gorí. Gurubor sáte no mati táile, benizam mani táile bála ni. Matile de asé, beca beci mata da. Añára de asé, noromoré soiya. Norom buli hoilé beca beci fet fure. Yalla, te besara ó háito no fadde, yiánor zoriya. Hodún mar háilo tar zindigi yián de nacó gorí felaila. Mari félaiye hoói faron. Aitto uitto manúic mari félaiye de. Kemor mazé zin niki Allah wala manúic accíl, imandar manúic accíl, bekkún mari félaiye. Bekkún mari tari félai baade, ba saf sutura gorí mari félai baade, dhaktor ucca zaiyóre, ére de asé leccar dóra, ére de asé fatti moloi hodún asé, fatti moloi. Fatti moloi waz gorér. Dhaktor ucca galóre firaiyóre hoódde, ére de kensar biyaram roói giyé goi. Hondilla háram gorí hotá yián. E duggún Ruáinggare bútore de asé, kensar biyaram roói giyé de buli hoódde. Hítare ére sai tákon. Kemor maincé marer, kemor maincóre marer, dórer, hoilé añárattú ar fet no fure. Fet ar no furer. Kiyólla? Ettór háini godaiyóre de asé, Ruáinggare de asé, giya kensar biyaram hoódde. Híte bar gole de asé, essan loiyóre de asé, tákiyóre, sairtala, añctho tala kuthá bañdí táki. Terfala tole roiyé de, ínoré de asé, kensar biyaram roiyé buli hoón. Tuáñrattú in keén hotá dóilla lage tuáñrattú? Báfi soón ni? Ruáingga báiyain. Buijjó né? Tuáñra 8 bosór bóuriyo de ére, 8 bosór. Añáráre ki báiye fathíye? E Ruáingga báiyain, tuáñráre fathíye ki báiye? Ki fathi? Abu Ammare hoiyé de, ére hátiyar ó asé, tonzim ó asé, tonzim mozin zaiyóre de maró na. Ek kuttur maribáiyo, moribáiyo. Maile, moile jonnot, jonnotor Ferdous, ziile Arkan. Niyot íba loi golo na ére. Mor baf mari félaiye, bái mari félaiye, dada mari félaiye, dadi mari félaiye, zaga zobin bekkún loi félaiye, Mogore di félaiye. Tuáñrattú amottu thiañ lager. Tuáñra thiañ honódin dola gorí no faribá. Ruáinggaye thiañ dola gorí raái no faribá de, tuáñrattú zaga nái de eribálla. Ruáinggaye thiañ eribár zaga nái. Ruáinggattú thiañ eribár zaga gorá foribó. Zetodin zaga gorí no faro, etodin tuáñrattú thiañ thiañ gorí mori faribá de asé, amogor thiañ raái no faribá. Eribálla zaga no faiba. Nizor dec zetodin no fo etodin. Buijjó né báiyain? Gom gorí añí hoidde hotá, gom gorí báfi soó. Tuáñra báfi aró saiyó in. Añí hoidde hotá in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.